Akory izy tao zany? Mantry ny papy e. Ena indesiko aty anao tsy de korovana akoho io. Niany baka misy olo nangataka anao vady, vita vadiananao andeha nambady anao. Ke karaha io fiainagna e. Mantsika karaha rovana akoho, misy ny tsara, misy ny ratsy. Zao misy antody, misy akoho mety atao rô, ke karaha io toa ny vadiagna io. Ano avy agny tsy piky raha hely, miady piky raha hely sarika za. Zegny zany atao mandeha manambady zanako e. Ary ameza haja zay ray aman-dreninao mba misy hajanay zay amin'ny tanàna aty eto. Izy nambarany babanao zegny. Ke misy ejery zanako e, fa magnangy be. Kofa mandeha magnaraka zegny, ajegna vady, ajegna mba voninahitry ray aman-dreny. Ke le zegny ndraiky edy tsy maintsy misy ny malomalo izy teo igny. Fa karaha vadiagna le reny babanao, hitanao zao naronarony raha atao nampijaliko e listo saka baba mila mandefy, tena io mila mandefy. Nanangala izy zao izy tanao rabeko nava mifaliferagna fô viendraha jiaby ke mahareta mitokatragno mamay. Alonao fa raha misenao fa miamby anao malela lavitra tanany aminareo aloha. Mama. Aloha zanako fa nahazo lela misy jery anao mamay aloha zanako aloha. Fa lela zahoagna raha. Mama za tetera. Aloha zanako aloha. Papa ndefa rera misy teny hoe fa volaniko aminao tsy
Tiako verijery ty. Za zaka igna papan'izay moa za fa za tsy papanao miteraka anao. Mazava? Han? Ko pare raha misy tegnanao. Vadiko koa. Ne vadiko za fa tsy mila ka ianao vadiko zay moa za. Han? Koa mikaiky za manomboky jour ty volako aminao. Papy par exemple assez faux ampidiana ndraiky edy. Asefo. Regninao zegny. Assez faux koa tsy ianao vangoko tefaka ndraiky. Han? Ya. Mampizaha rano antsakanao. Ya. Firsio. Sio aroe. Koa tsy be rano niany azondra aminakagny ony. Tabavy! Tabavy! Ambolatseny ke dasanao viasa raiky tiritire tezana ka. Regninao za. Ambolasa raiky asanao fa via ty anao. Maneritery zasa raiky hoe. Za mila teritery zio ty mavia. Lako za, lako. Nanao ny antony ndraiky raha tsy ne nagnano aminazy ty. Tiritiria tsara. Ambanimbany koa. Tete lambanao ligny hoe. Aza petraka aminaka tsy anao anao ligny. Allo, toiza. Am'vitan'ny koa e, am'vitan'ny koa e. Raha ataonao isan'andro ataonao tsy haiko ny anty. Anao manazo nino moa? Mila hipy koa. Ivoneko zanako ito. Allez, pari. Rignao, vidinao. Tanao katakata ty. Manomboky niany tsy antragno be ato place nisy ty. Andakozina agny, ndao terrain agny. Avy eo anao boaka agny de tuizasanao tavela agny. Fa raha volako aminao karaha ty te. Koa fa ianao lera fandokisa, mandokisa e. Za tsy tiako minatara. Mazava. Tsy tiako minatara za volako. Allo. Allo eky mampalakilaky eky za. Tabary, anao ty tsy haiko tsy mazondraha mari anao ty.
fa impiripiry zany vola aminao koa fa lera fandokisana mila mandoky vilagny jiaby tsy tsaramasika izy oty koa anao vao andengala zomaty a agnatin'ny menomenao zao ty tokony am'firy za mihina zao ty a anao tegna deky vitagna anakah marigna anao amo za ame ty fa maky ame ty fa maky a Za nangala zomaty. ina volagninao anao mbola maly koa mbola maly koa anao koa fa fotoanany mandoky anao mila mandoky ho za regninao a za tsy mila mosary regninao zegny farany farany za tsy mila mihina tsara regninao zegny za aza atao mijomena dalagnanao ampalitako za jomena anao regninao mitsangana anao magnaraza allo za memboanao an-tragno Jery zany koa efa magnangy be kofa mandeha magnaraka zegny ajegna vady ajegna mba vonaky nere aman-dreny ke le zegny ndraiky edy maintsy misy malomalo izy teo igny fa karaha vadigna nere babanao hitanao journal naro raha atao nampijaliko izy tô mila mandefitry zay tena izy mila mandefitry nanangala izy zao izy tanao morabeky nava mifandiferana fô vendajiaby ke maharaka mitokantragno amen Vantagnana ty osana bava kibo jiaby naventy Angele vadiko tiako ale vatakanjona ka vadiko za andeha hiasa fa ndeha asa tanimbara za zay Saranao edy vadiko mba magnano valamba kibo be io adaldala vadiko bikabika patrôty bikabikany patronony ndraiky anao koa maregny bekasy zegny asambava ndraiky jovato zegny ka ty bikabikanjo avadiko za andeha hiasa fa irô koa za vadiko andeha hiasa vadiko anao za ela Nimba nampambokodogna anao vadiko Parely za tsy haiko magnangy ampijaly jomena tsy manjary tsy magnangy tsara izy igny koa maforigny agny za ampijaly na biby tsy atao karaha zegny io edy vady problème nareo magnango tia vola io ambakimbakeny ola vola igny roso le manjery mandrisaka tegna mandeha manambady igny orako zo fijaliagna raha azona amijomena tsy haiko magnangy tsara karaha olo tsy magnavo aforigny angy azazagasy lafo mimiaritry jaly ndraiky anao mba haiko fitiavagna marigny atsika be za zalahy anao vadiko mandoa miasa za mandeliky jaly io fa milaro sady fa hoava vantagnana amitsika io vadiko ela tavela zagnahary vadiko za andeha hiasa vadiko fa izy koa eriko hay misy finesy zay marigny agny vadiko fa réserveko non tsara ma koa fa masaka izy pepepeko izy fa masaka izy indesiko aminao ya vadiko fa anao magnano valamba kibe dalidala bikabika amy patron ty vadiko atao valambanao vadiko e tsisy vara zay vangazita azafady sa eky azafady
Nahajanon'olo maventy zay ty. Tsy magnino zalahy e. Koa Akory zama. apatsika zavaty na efa dalabe. Akory apatsika. Karakay bata faranga zama fa. Ya dalabe. Kasitrika. Ia. Akory. Tsara akory alina. Akory apatsika tsara. Tsisy akabala. Tsisy kabaro. Al magnatony miantsonareo zay ke karakory Anao zalabe. manteraka zay. Ia. Ia. Kara. Mhm. Ya ny ato moa misy korokorana ila e. Iya. Tafa eo koa nanenakatsiny fa bokokorana amy zama. Mhm. Zao zala zama ny antony kahiagna zala zama e. Iya. Miala tsiny izy koa nanakan-dalana moa fa. Tsy magnino zalahy. Tia, anao koa andeha misy tabavo. Iya, andeha zahay fa efa elaela boka zahay. Asidy vavinao zay? Iya, asidiko. Ha, raha mavoy zao zalahy. Tsy raha fa voalombelogno zala zama e. Popoky, i vadinao, ha zala. Andivozy ny vadiny izy. Na tsara vola zala zama fa aleva zala tsaiky e. Eka, mikasitragny zalabe nareo nagnambara raha jiaby zay fa havagna edy zalaby nanareo aminazy zegny e. Izy koa ma raha ny havagna tia havagna zay tsy maintsy fizika izy ambaranareo zegny. Fa za niandry ka tsy nagnambara nareo raha karaha zay tsisy raha haiko. Avy mamangy fo antena nde ino nda misy na karakory tsisy raha azony fa havagna zalanareo ankasitragny mankasitraka nareo amy raha jiaby zay fa tsara edy zay mba haregny fa nareo ny eto. Ya ke fangatanganaka za majoriziky mba ataotsika koragnan'olobe izy tia tsy ampitapita mandeha ilaila fa hainao idiomena io olo sarotiny za mavositry ao ndraiky isidisadisa amy fiarahamonigny eto zay nefa zay koa tsy agnambaranao raha mandalo manjary karaha sarotro e i tsy haiko koa na magnano mbola tsara olo fa tsy mahazo e mampainakinika zoa fa tananinao fody raha regninao zegny e Ya, ke zay zala izy zama Georgique fa idiomena koa nivolanao amin'ana zay nivolanao zay ijigny baka olo masomaso antoko setoan'ny rajimo aminay eto koa regniny zegny hoavy koa efa mony faty tombokondry eto koa zay tsy navita malo ndraiky izy ia akere izy volagny madame toy zegny aza volagnina aminazy regny volagnanareo enke volagna regnin'olobe zalahy zegny e matokisa anareo fa tsy hoe ke andeha angala baraka anareo andeha angala baraka antegna ko za ke soragna anareo nagnambara zay ke tsaratsara aby zalaby anareo e mafa fa zay raha andeha magnavangireo edy nandalovagna tetika kasitragna areo nagnambara raha jiaby zay zalabe za tena andeha hiasa koa fa o madame bisou koa fa andeha hiasa oya ode zama karakory kadi mbatrapetraka ay matsisy karibu an-tragno izy ty lakile nadigna nindesiny ramosena ka igny tafiteraka aminazy igny nadignako kory kabary kabaro akory aby nanareo ato akory ny ato akory ny tondrantegna akory naninao ato ia za io navy zanako za navy ta ndraiky andeha hamangy anareo amy tokantragnonareo ty nandehanako aty ke za havy amy lalagna havy ao zegny za nitantaran'olo raha sady mahalany fagnazaha sady no mampalahelo ke za amizay zegny ny raha regniko avy tao zanako anao ato zegny karaha hampijale ny vadinao io anao zegny magnano asa jiaby agnatin'ny tragno anao ny magnano raha jiaby aminareo amy tokantragno ndre za zao mandiniky mietretry ndre za olobenao fo za navy eto zao tsy navy karibo an-tragno za mino sy matoky fa karaha omary raha volagndreo zay matô lakile tsy aminao aia manao anao tompiny tokantragno zanako e lakile tsy hipetraka aminao ke raha karakory tsara be raha mandalo aminao ato zay izy koa raha regniko tamy lalagna tary zay zanako karaha raha fa tsy fahazo zanakan'olo e ke manakory tsara be ny raha zegny ato marina volagninao zegny jiaby zame tsisy vady fa zegny ka fananarana anareo ray aman-dreny ny volana kofa manan-dady karaha rovan'akoho misy ny tsara misy ny ratsy zegny mahatonga za miatry fo amy dranomazy za ya zanako mariny ndraiky raha volagninao zegny tsy diso zay ray aman-dreny ny volagna zegny anao boka zanako e tsary nisy zanako ny zanaka nagniry toanana baba sy reny fa ny baba sy reny fo nagniry toanan-janaka ke ny tiako ambara amizegny zanako ndre zay nagnano zegny aminao zanako tsy raha hoe ke anao zao ty io tianay ray aman-dreninao ho andeha andivosin'olo andeha hoe andeha hipopopon'olo andeha hampijalegna nagnanaovagna koragna igny zanako beka anao mba karaha rahaben'olo mba reharehanay ray aman-dreny
tsy fagniriagnanay zanako hoe ndeha ampidriky anao amin'ny jaly ampopoko amy raha karaha zegny fa izy koa raha karaha zegny zanako za zanako tsy midika amy raha karaha zegny e tsy zegny ny fagniriagnanay ray aman-dreninao fa anao mody izy koa karaha zegny fa na de raha volagny zegny ndraiky zaho tsy reninao niteraka anao fa zaho tsy babanao fa za zamanao fa za tsy maintsy agnatony i babanao i mamanao asiagna koragny raha zegny fa za ndeha volagna amin'ny babanao ndraiky mamanao fa za amare zay avy mipody anao mody e zegny voilà. Tena ndraiky vaha azanako raha nagnino loatra ia tsy ia akara olo tsy mihinan-kany fa io raha nivolaniko taminao ndraiky fitiavanao hany zahava ia mahazo tsy haiko zao zahava io raha fa volaniko aminao anao ndraiky fitiavanao vola mahary lehilahy misy vola zahava amizay raha atao volagno amizay boka izy zao
John. Anao mira tsy nateraka viavy anao, io ataonao zanako. Tsy karaha io nataonao na lela bitiny andeha nangataka azo tagny. Anao tsy mba mangala modèle zava vady to taifiny zava botrabotra miadana dika zegny. Fô karaha nataonao zanako zala. Anao zala ila tsy manjary zala Zala, merci zala ranadahy kô tsy anao tsy aiky natato zanako magnamboara mama tsika andeha. Fa izy zegny izy nambarako anao ranabavy haiko tsara bekiny hoe raha volagnin'olo taminakahy raha mary zegny nagnano tonoko anareo rehefa vadiana avy ta mba alô mandeha mizaha ny zaza fa ny raha mahazo ny zaza fa tsy raha fa tokony ahazo izy fa izy koa aminakahy edy zalaby izô ty zaza io andesigny mody zay fo ny raha haiko ambara. Oka zavany resaka. Ino? Tsara raha mazava. Mbola ino koa Ambesa za ivolagna. Anareo gasy marigny. Mazava ho azy amy karakory. Fomba gasy. Vazaha fahitanao zay he raha vinanto. Bon, karaha ty izy edy. Ino? Tamy zany andeha asa azonareo ony, tamy zany andeha nangataka zanakanareo. Nisy fagnarahana nataotsika. Ary nikenareo koa. Agnatin'ny fagnarahana ao zegny, koa tsendriky mampitogno araiky, anareo tsisy raha vitanareo amy zanakareo mbola za tompo. Za zao baba zay tsafaranareo fa io ino za babana ndraiky mama. Si anao niteraka zo tsy tatonao ny boanzo fa tato. Anareo zany mahala amy lapoly Fa izy zay boa zany anaty. Pakenao leva zo io. Vita taratasy raha nataotsika io. Zanako tsara varotro. Aleva paken zay koa leva uzamona. Ity koa tsy. Izy baka io. Izy io. Alô ody mama. Sisy raha vitanareo atao, anareo mahay lalàgna. Anao mody. Sireninao mody zegny. Jo io efa zanako apo aleva entana anazy. Avia zanako, avia zanako. Ino antony hitantaranao tamin'olombelonao fiainana antsika ato Nino antony? Anao mivolagna anao. Za fa volagna aminao fiainana antsika ato tsy mila tantaranao amin'ny havanao. Na amin'olo magnodidina eto. Mazava aminao zegny. Anao mbola magnano fo. Za fa volanao fiainana antsika ato fa fiainana antsika. Tsy hitambarantsika amin'olo. Nde olo magnodidina antsika eto tsy mila tantarainao fiainana antsika fa anao mila teako. Mazava aminao zegny. Mazava aminao zegny. Nakazety songetaka. Olobenao koa avy eto amy magnano tapatapahako ain'olo jiaby. Amy laha rô maty agny. Ampizavako azao jomena zegny. Za le la jomena zegny. Ampahitako masiteny setano. Mialanao zandalo. Miala. Fanambariko anao ndraiky. Anao koa mbola magnano ndraiky mitantara fiainana antsika ato. Na amin'olobenao, na amin'olo magnodididina eto. Za fa mivolanao, ndray olo magnodidina antsika eto tsy mila ataonao mbola tsara. Anao tsy mila mivolagna amindreo. Mazava aminao zegny. Anao koa mbola magnano. Tininao. Za baka ataonao ty. Tininao. Mijabajaboka ty. Ke tsy soroko fika antsika ty zay. Anao baka fa andeha nanoraka bolonao mazatra. Aza mijabajaboka antseniky. Aleva distance-nao. Io Ino mano. radiko? Nagnino amy karakory?
Isan'andro zegny olo andeha toranao boulonnao, za zegny mila manantra. Koa navory boulon jiaby nitoranao zay fa navita business tamin'ny locataire. Ialady jiaby. Aia ma tokotany nangatako taminao? Jusqu'à niany? Ireo olo andeha vangahomba boboka fa zay tserigna vadiko azonao koa fa avy ianao aomboboka fa lafo atsika fa mbaka tokotaninao zay tsy ela anao miareta elo hoe Ia fa za tsy mahambigny baka vandy isan'andro semaine ty semaine ry. za manavinavany Iny taminao zegny tegna dianao jour. Fa ndeha toraka boulon vaovao koa anao. za tsy ary navany taminao Tamin'omby igny anao tsy navandy. Za jusqu'à zao miambigny promessenao tsary nazo. pira nangatanao taminakaza tsisy tsy nivangako taminao raha maro valeur ke tany zay fisatokisanao tsy mavita miambily va Efa zegny koragnanao tamin'ny semaine teo. Semaine ambony semaine ambony olo tsy aby. Koa fa tsy aby mizava olo hafa fa za mila tany. aminao mambesa miareta elo vatiko Vandy isan'andro za kajo. nagnadara Tsy nagnadary. Tsy nagnadary. Tanterara volagninao. olo andeha vangahomba vo tsy enikinavy boka za koa tsara navany taminao e Za tsy mavita. Koa fa tsy hazonao heto zao io miaraka taratasinany, atsika fa mbogno miparitaka. Aboka eo kabaron'ky deuxième bureau ty za kajo. Anao tsy mety misaraka amin'ny vadinao. Jusqu'à ombegny ma za deuxième bureau, fahitanao za zao sanjin'olo deuxième bureau. Tsy magneva madame za. miareta elo vatiko herinandra raiky fangatako aminao Empaka za ndraiky vandinao. anao fokony tiako Za tianao, sara vadinao baka. misarika za volagno Aia tany. Zava tsara za, aleva olo tsara vadinao agny. Azova aminay roe tsara be magneva deuxième bureau io. Za kajo. Anao koa aminaka. Sady nitsika roe efa vita. Vitagy. anao koa aminaka tsy deuxième bureau Kajo. Ha, ino fo za? vadiko anao Ha, vadinao zegny za zao mangataka tokotany aminao miambigny semaine. basi Aia tsika fanao joy aia. Antragnonao, tsy vadinao. Dikan'izay fa vitany momba eo, ameza olo tianao agny tany tianao. za volagno za tsy Fa tapany raha tsy ala za mikasika. isarika tsy ala za isarika zegny Isaraka niany, misaraka mare zegny foregny aminao. Za kajo. vadiko Aroe zegny. Ino koa raha magnaraka angatako koa tsy azoko. diako tiako nandeha hoandra aminao tesy Io andragnino. ke fa tsisy tegnany zegny any Tsisy tegnany, fa mampanao tegnany nazonao ma tsy jiaby. magnaraka Aha. tany zay azonao kasala Efa mampanao tegnany Asa tanao magnakaresy. jiaby. Anao mila papoety nefa anao tsy atsofa. Fa mba mila papoety, mila matsofa ihany. vadiko vadiko ambesa raiky mpidiana anao Uefa mamlava. Hey, Arti, ada. Arti, ita bavera fa mat feka zizi. Arti, allo, allo. Ciao, carato, bebê. Allo, allo.
kofa tenano na kanao mila magneky la timbeo koa manao tsy mahiko vonineko feky vonineko zana santeoko amiasa aloha aminao vonineko no lo za kofa tenano mila magneky za Jomela mara ver. Jomela tete. Pakayana majal. Ya dafa det panda kale maul ver pavo. Ha, jela. Jomela. Hey! Jomela di! Ano naman si Jomela dyan? Ay, pinasok! Asa na? Lada sila. Mama, nagnati sana ko kami. Nagnati na sa babi. Magina mama. Wala yun. Sana ko. Bas maral sama mama. Bas mama. Basek mama. Bas. Istan gada mama. Sabi lang sana ko na gari. Malayla sana ko. Narar, bigyan kasi. Ry vehivavy ajena isany raha mahatsapy ianao fa miaigna agnatin'ny tahotra agnatin'ny fampijaliagna popoko herisetra ataon'ny vadinao na koa herisetra ataon'ny olo miara-miaigna aminao manomboka jeoti baseky mitsangana aza mijaly am-pahanginana noho ny herisetra aza mifody vava eky mandiana mivantagna magnatony ny ivon-toeragna na koa centre manokagna zay ahafahanao mametraka ny fitoriagna ndraiky mitaregny ny alahelinao ao agnatin'ny tsy ambaratelo tanteraka sady miaro anao koa efa misy koa ny rantsampitsaragna misahagna ny ady atao amin'ny herisetra lalagna ndraiky sazy enjagna miafara an-tragno maizigny na koa prison ho an'izay olo tratra magnano herisetra misy koa ny numéro vert na laharagna maitso 413 ndraiky 147 azo kahiagna vonjy re efa sendra herisetra ianao ao koa efa maro ny fikambanagna mijoro sady miady ny zony vehivavy no miady herisetra mahazo ny vehivavy ndraiky ahafahanao magnano dingana magnoloagna ny herisetra ke aza misalasala magnatony irô igny mitodika aminareo lehilahy tsy ankanavaka ajanao agna eky ny herisetra ataonareo amin'ny viavy fa tsy ekena ntsony ny vehivavy tompoko tsy mitovy hery aminao fanaka malemy mba mahatsapa anao fanateraka viavy sady managnana bavy tsongo hoe hegninao tsongo hoe hegninazy ny marary aminao mba marary aminazy ary aza digno ry ranada isany fa ny zony lehilahy ndraiky zony viavy tompoko efa mitovy ajanao agna ny herisetra amin'ny vehivavy stop violence aux femmes Tsara viave Tsara viave Oye yusana hari ambuni tani ya vakwape Fenu wa tsara na timetilane